E challenge bai hopi bon, esaki ta nos di ta bai bira di dos aña kaba i por ehèmpel den e biaha aki ganadó di hende hòmber a baha segun mi diesnuebe kilo i hende muhé a baha diestres kilo kual ta hopi mes. Danki Dios tur e dos tur e challengenan ku nos hasi a bai supermente bon i manera bo ta wak ta algu si bo kore rònt na Aruba ta e úniko ehersisio ku tin outdoors awendia ku ta focus riba salud i baha peso. Un sentro net un retorno grandi y hopi hende ta pas kinan y ta wak e actividad aki fonan. Y mi ta haña hopi comentario di con con great nan ta nan ta haña esaki cu tin un actividad tur mainta cinco or by the way y tur atardi seis or tambe. Y asina ya esnan cu core rond pa wak tambe di un manera of otro ta worde motiva ora cu nan wak e nan ta train cinco or mainta y seis or di atardi. Dus mi ta kere sigur e bista cu e training ta duna ta motiva e hende sigur. Bon, tin varios premio entre otro total di 6000 florin, bo mester cu awendia ta un bon pida cent, pero su partiele entre 1500 pa primer lugar, 1000 pa di dos lugar, 500 pa di tres lugar, y tambe tin premio pa esun cu a baha mas peso, pero mas importante pa mi ta esun cu a baha mas body fat, paso wak peso ta facil pa baha, pero pa baha den body fat of baha den grasa ta hopi dificil, kimen mi ta gusta duna tur dos premio, esun cu baha hopi y esun cu baha mas body fat. Challenge aki tabata hopi bon mes, e ta worth it, te men ya bo tin ku djis drecha bo komemento, bo manera di train i e disiplina, te men si bo tin esei bo por, bo por, bo ta yega, yega na e challenge kinan, join. Anto mi ta invita tur hende pa yega.